Y es que lo clásico no pasa ni pasará de moda. La realidad es que en los tiempos que vivimos, donde la tecnología ha tenido un boom importantísimo, pero en medicina lo clásico siempre será clásico. Los ruidos cardíacos no serán la excepción. Buscando al paciente ideal, con la auscultación ideal, o sea, todos vamos a encontrar los mejores diagnósticos. Vean ustedes cómo ha dado un giro todo sorpresivo. Ahora los estetoscopios nos aumentan sonido, cada día nos hacen comportamientos comparativos con electrocardiogramas y todo lo podemos ver en tabletas. Pero sin embargo, la base que originó esto sigue siendo las grandes escuelas de medicina. Y eso no pasará jamás de moda. Vean ustedes casos de pacientes donde ahora podemos ver con mucha facilidad primero, segundo ruido, si el paciente tiene tercero, cuarto, si existe un retumbo o no. Ahora todo más fácil. Pero para poder interpretar esto, es que hay que conocer bien del corazón. Es que hay que conocer bien la auscultación cardíaca. Ojos, oídos, siempre con el paciente. La tecnología nos lo facilita todo. Vean ustedes los casos. Pero recuerden eso. Lo clásico siempre será clásico. Nunca pasará de moda. Estamos siempre nosotros a la vanguardia. Pero sin embargo, la exploración, tocar al paciente, escuchar al paciente, ese será siempre la base de un buen diagnóstico. No olviden eso y no olviden siempre etiquetarnos, estar al pendiente. Unidad Cardiológica, Cardio TV León, unidos siempre y mientras el corazón siga latiendo, nos vemos acá.